Eğer Kudüs, peygamberlerin mirasının kesişim noktasıysa, bir başka mübarek şehir, İslam'ın tohumlarının yeşerdiği ve ilk devletin kurulduğu topraktır. Burası, her Müslümanın kalbinde ayrı bir hasretle anılan Medine-i Münevvere. Tarih sahnesine ilk çıktığında adı Yesrib'ti. Savaşların, kabile çekişmelerinin gölgesindeki bu vaha, miladi 622 yılında hicretle bambaşka bir kimliğe büründü. Alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu şehre adım attığında Yesrib, Medinetün Nebi yani Peygamber şehri adını aldı. Bu isim değişikliği sadece bir unvan değil, köklü bir dönüşümün simgesiydi. Kargaşanın yerini huzura ve adalete, kabileciliğin yerini ise emsalsiz bir kardeşliğe bıraktığı nurlu şehir Medine-i Münevvere doğuyordu. Peki bu şehirde inşa edilen ilk mescit neydi? Hicretin yorgunluğunu unutturan Ensar ve Mühacir kardeşliği nasıl kuruldu? Ve Peygamberimizin ayak izlerinin bulunduğu bu topraklar bugün bile neden aynı manevi çekiciliğe sahiptir? Bu videoda Medine'nin tarihine, kutsal mekanlarına ve İslam medeniyetine bıraktığı ebedi mirasa odaklanacağız. Medine'ye adım atan herkesin kalbindeki ilk durak Mescid-i Nebevi'dir. Bu mübarek mekan sadece bir ibadethane değil, İslam toplumunun ilk idari, sosyal ve eğitim merkezi olarak tarihe geçmiştir. Hicretten hemen sonra Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem devesinin çöktüğü yerde yani bu mütevazi arazide Mescid-i Nebevi'nin inşasına bizzat katılmıştır. İlk haliyle hurma dallarından çatısı olan, çamur ve kerpiçten yapılmış sade bir yapıydı. Ancak bu sadeviğin içinde tüm bir ümmetin temelleri atılıyordu. Peygamberimiz bir hadis-i şerifte, "Benim bu mescidimde kılınan bir namaz, Mescid-i Haram, Kabe hariç, başka mescitlerde kılınan 1000 namazdan daha hayırlıdır," buyurmuştur. Bu söz, Mescid-i Nebevi'nin manevi değerini açıkça ortaya koyar. Caminin en kutsal köşesi ise hiç şüphesiz Ravza-i Mutahhara'dır. Bu, Peygamber Efendimizin kabriyle minberi arasındaki alandır. Peygamberimiz bu alan için, "Evimle minberim arası cennet bahçelerinden bir bahçedir," buyurmuştur. Bugün Mescid-i Nebevi'yi ziyaret eden milyonlarca Müslüman, bu yeşil halılarla döşeli alanı görebilmek, burada namaz kılabilmek için büyük bir aşkla çabalar. Çünkü burası cennetten bir köşe kabul edilir. Ravza'nın hemen yanındaysa Hücre-i Saadet yer alır. Bu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin eşi Hazreti Ayşe ile yaşadığı odasıdır ve içinde Peygamberimiz, Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer'in kabirleri bulunmaktadır. Burası tüm bir ümmetin manevi sığınağı ve Resulullah'a olan sevginin en somut ifadesidir. Yüzyıllar boyunca İslam devletleri bu kutsal mabedi genişletmek, korumak ve güzelleştirmek için en büyük mimari çabayı göstermiştir. Bugün gördüğümüz görkemli mermerler, geniş avlular ve o meşhur yeşil kubbe işte bu derin saygının bir yansımasıdır. Medine'nin kutsallığı sadece Mescid-i Nebevi ile sınırlı değildir. Şehrin çevresi, İslam tarihinin dönüm noktalarına sahne olmuş, Peygamberimizin ayak izleriyle kutsanmıştır. Hicret yolculuğunun hemen ardından, Medine'nin hemen dışında inşa edilen Kuba Mescidi, İslam tarihindeki ilk mescittir. Peygamberimiz, bu mescitte namaz kılmanın umre sevabına denk olduğunu buyurmuştur. Her yıl milyonlarca ziyaretçi, bu ilk mabedin huzurunda ibadet etme şerefine nail olur. Bir diğer önemli duraksa Uhud Dağı'dır. Peygamberimizin, "Bu dağ bizi sever, biz de onu severiz," diye buyurduğu Uhud, İslam tarihinin en önemli savaşlarından birine sahne olmuştur. Bu dağın eteği, Hazreti Hamza'nın da aralarında bulunduğu pek çok şehidin ebedi istirahatgahıdır. Bu mekan, bizlere sadece zaferleri değil, aynı zamanda hatalardan ders almayı ve fedakarlığı hatırlatır. Tarihi bir dönüşüme tanıklık eden bir diğer yerse Kıbleteyn Mescididir. Müslümanlar, Mescid-i Aksa'ya yönelerek namaz kılarken, vahiy ile kıblenin Kabe'ye, Mescid-i Haram'a çevrildiği mekandır burası. Bu olay, İslam inancında Kudüs ve Mekke arasındaki manevi bağlantının önemini gösteren sembolik bir andır. Son olarak Mescid-i Nebevi'nin hemen yakınında bulunan
Cennetül Baki mezarlığı, Peygamberimizin eşlerinin, kızlarının ve binlerce sahabenin yattığı, Medine'nin manevi tarihini derinden hissettiren bir mekandır. Medine-i Münevvere'yi asırlar boyu özel kılan sadece kutsal mekanları değildir. Bu şehrin ruhu, hicret ile başlayan o eşsiz kardeşlik destanında gizlidir. Mekke'den göç eden muhacirler ile onlara kapılarını ve mallarını açan Medineli ensarın birlikteliği, tüm zamanlara örnek teşkil eden bir sosyal dayanışma modelidir. Bugün Medine, ilk günkü gibi bir ilim ve maneviyat merkezi olmaya devam ediyor. Dünyanın dört bir yanından gelen Müslümanlar burada sadece ibadet etmekle kalmıyor. Aynı zamanda ilk İslam toplumunun barış, adalet ve dayanışma ruhunu tecrübe ediyorlar. Kudüs'ten sonra Medine'de hissedilen o derin huzur bize buranın sadece bir durak değil, İslam'ın ebedi beşiği olduğunu hatırlatır. Bu şehir, peygamberin sevgisiyle aydınlanmış, kıyamete kadar sürecek bir nur şehridir.